Assalamualaikum guys. Ini kita mukbang. Ada daging, rendang, ada tahu, ada ayam juga tuh di bawah nasi. Tuh. Ada keripik bawang yang lagi viral. Mak, ngeri kali kita makan ini yang. Hah? Stop sore. Nih gua untuk 3 kali nih. Pagi, siang, sore. Wah. Selamat makan Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.